dufise n'ubutumire bw'igikorane tujemwo kizobera imakamba ni gikorane aho tuzoba turiko dusengera igihugu cyacu mu bihe nk'ibi. Ico gikorane cyateguwe n'ishengero Full Gospel riri makamba rifatanije n'andi mashengero. Ubwo rero tuzoba turi kumwe nabo baradutumiye nk'umwigisha muri ico gikorane, kandi turafise na seminaire ku barongozi batandukanye, baba barongozi mu mashengero, baba barongozi mu buryo bw'igihugu. Turafise seminaire tuzoba dukorana nabo, tukaba tuziga ingene bubaka ihanga rikomeye dushimikiye ko kwijambo ry'Imana. Dusomye muri Yeremiya 29:7 haratubwira ngo dusengere igihugu kitwakiriye ngo kugira ngo n'icyaronka amahoro natwe turonka amahoro. None nimba twosengera igihugu kitwakiriye icyatwibarutse naho umva vyogera he? Niyo mpamvu rero twaje hano kugira ngo twifatanye n'abandi dusengera igihugu nacyo cyatwibarutse, aho twataye uruzogi, aho basokuru babaye, tuhasengere kugira ngo nihagira amahoro natwe tuyagire. Mu gikorane dufise ni gikorane icyo kwereka Imana igihugu cy'u Burundi, kuko Burundi bwaremwe n'Imana. Ubwo rero amahoro atangwa n'Imana, Uburundi bukeneye amahoro buyasaba ku Mana. Ubushize mu kwezi k'umunani nari mfise igikorane ahi Bujumbura mu Kigobe, nari mfise ikindi mu Gatumba, nari mfise ikindi Nyanzarake mu Cankuzo n'ahandi, ariko ubu mfise igikorane kizomara imisi 4 kuri stade nkuru imakamba. Icyo rero ni cy'amasengesho tuza kurusengera igihugu. Kuva mu 2010 buri mwaka naba ndi mu Burundi, naba natumiwe nkishura imitumiro, ariko by'umwihariko no munsi nazaranye no twubakanye kandi ndi kumwe n'abana bose, kandi nabonye no twubakanye nawe nyene afise ibikorwa bitandukanye ajemwo byo gukorera Imana. Tugiye gufatanya n'abarundi bagenzi bacu ngo rusengera igihugu. Icyo nico twokwitega, turiteze kubona ko dutobora iyindi nzira yo gukora ku Mana. Tubahaye ikaze ngo baze babane natwe turondera Imana nkuko yabisezeranye, izotwiyereka kandi tuzobona ikiganza cy'Imana. Ndumumama Imana yagiriye ubuntu yatoranije wo gufasha abantu aho nikora. Twabitanguye mu 2008 muri Australia, ariko dufasha ibihugu bitandukanye. Ariko aho ngeze ho tugeze ubu nzoba ngiye kuguruza ishira hamwe yitwa Gira Urukundo ahantu Nyanzarake mu ishengero rya Ozana. Kandi hazoba hari abantu benshi twatumiye batandukanye kubw'iyo shiramo rya ntaho nikora tuzoba tugiye kuguruza, kandi mvuye aho tuzogenda ahantu Bubanza tuzoba tugiye gufasha abantu aho nikora. Niho tuvuye ngaho Bubanza nzoduga Igitega gufasha abantu aho nikora. Numva ko ari uwo muhamagara Imana yashize muri jewe, nkumva nawe unezerewe muri iki gihugu nico gikorwa nje gukora. Imana izibane nanje kandi zimfashe nze ndabikore mu bwizigirwa.